con ella andaban, ¿para qué puta dicen que Ay, no? hombre, está bien. Si andábamos o no andábamos con ella, que a vos te pela la verga, ¿oíste? Puta, pero brava. brava, la verga, no sabes para la brava y todavía puta tarde y brava para la tanto que verga. habla. Y cuando vas a llegar tarde, ¿qué puta te dice? llegas, no llegas. Es el que más tarde llega. ¿Y no te que me están diciendo a mí, pues? Puta, Pues sí, vos yo vas a no estar lo que en usted. la mañana, sí, tarde. Apenas viene entrando ya tarde, muchachos. Con un día que pero uno venga a la tarde, 1:30 no quiere decir dijeron, nada. Pero Que ya cállame, por favor. a la verga. 2 de la tarde, mira. Vos 2 de la también tarde. has llegado 1:30. tarde. Ay, llegado, Estuvimos esperando. Temprano que estuvimos esperando. Le voy a hacer una pregunta. O sea, ¿dónde estaban? ¿Qué te importa? No, hombre, dice que en la tienda estaban, pues. ¿Dónde estaban, güey? Sí. Estaban Puta, tomando. pero cuando venimos aquí no las miramos, ¿dónde están? No, déjame a ver si Usted, estoy mi tomando. padre, mi madre, ¿Qué te importa si mi Ay, padre no, mi abuela estaba, Ay, ¿sabes ¿sabes? que no? si estoy allá, Tranquila, vos, estaba. tu Ella está hablando, tomando? mejor. Yo Ay, hombre, Ya ¿allá dónde estaba usted? ¿Que viene a conquistar en la otra? Allá, abajo, no me Doña queda Huicha, Doña Huicha estaba. Ay, muchacha buena, yo no venía a pinche Sí, como yo la estaba Para que le pasaran la información que ya estaba. Está bien, allá la Pasar la estaba. información y... Pasar la información que ya estaba donde la Le Huicha. dieron el dijeron. pitazo por eso. Le dieron el pitazo por eso fueron. ¿Qué pitazo? A ver. Pelo la verga lo que ustedes piensan. Ah, No es pero... libre de andar donde Sí, uno de verdad, quiera. pensaba que no es cierto, hombre. Ya, pero si estaban Pues cerca, sí, ¿por qué no sí, no vinieron, es pues? cierto, muchachos. Es que Hubieran venido. ¡Ay! Pero sí es ¿Por qué cierto. cuando Conchita, ellos porque salen? puta viene a preguntar si Si él es el que más tarde llega. Vos sos el que más tarde llegas. Ah, cállate, vos, Llegas vos tarde también en la venís mañana tarde. y llegas tarde ahorita para la hora de almuerzo. ¿Qué putas alegado? Vos no te sirve ni verga estar alegando. Uno le llama y le llama y tarde llega. Porque una Es vez que si vos tampoco entendés cómo entendés. Ah, pero nosotros vivimos, nosotros con Cochina vivimos hasta allí, hasta metidos. ¿No? vos la- Fíjate. Puta, Porque ya- sí, ella aquí nomás en la esquina. ¿Qué tiene? En la ¿Qué silla de tiene? duerme, digo, Pregúntale a Gato cuántas veces yo he llegado tarde para la hora de almuerzo. ¿Cómo ¿Cuántas llegar veces tarde? he llegado Dime, tarde hasta ¿cómo ahora? llegar tarde? Tarde para la ¿Cómo va a hora. llegar tarde? Solo sale de su casa y ya está. Dos pasos tarde ya llega. Usted sabe hasta dónde vivo yo. Yo me manejo y yo nunca he llegado tarde. Y si llego a la hora que es, ¿y por qué hoy que yo no vengo luego? Unos minutitos me están alegando a mí. Yo No soy iba el tío, tarde, yo no iba tarde. Usted sabe. Entonces ponemos donde coca porque llego tarde también. ¿Por qué? ¿Sí o no? Sí. Ah, vaya, Mira, pues, vaya. ahí te voy a decir algo. Llego tarde, pues. Yo venía ese día, me vine luego, pero me pidieron favor que pasara trayendo. ¿Qué quieres ver? ¿Quieres ver en las chichas, chao? Yo como digo, un favor no se hace mucha, pero yo llego a la hora que es. Y usted sabe hasta dónde vivo. Yo vivo más lejos que ellos. Yo recorro todo Filipinas. Yo también. Entonces, no, vos sabes hasta dónde vivo. Yo paso cañales para poder llegar acá. Entonces, Vaya, ellos me hablan. eso no, Pues unos sí. 5 minutos más tarde que yo, menos. Ay, Pero por vaya. favor. Pues sí, también Vaya, lejos, y si vos también. decís que ¿Sí yo o no? vengo 5 minutos más, ¿por qué vos venís de último? Sí, Yo de último. siempre vengo más primero que vos. Porque yo hago porque cosas vos antes de venís. venirme. La verdad Ya es que ves, yo voy Ay, llegando no, a no, mi no. media Eso sí, porque mi Vaya, moto, pues la llave de la moto tiene que y ser el ¿cómo puntual. se llama? No, porque yo venga tarde, vos Caminando, venimos vengo tarde tarde. Y si también. no me vengo caminando su espalda, me vengo Hola, mal. a ver, caminando bien. Usted me trae tuto. A tú no te traes por Ay, ahí. ya me cansó traerme tuto por eso. Caminando bien, ¿no? Ya, cerveza, muchacho. Venga, valerme. Venía a huele pues, pedazo de mierda. Mierda, vos, cerota. Vale, pues. Va que no va, va que no va. Entonces, ¿dónde hueliendo? Pues, va, ¿dónde Vaya, hueliendo? pues. David. Pues Pues sí. la que me Porque sea ahí hombre, yo tengo no puedo que vaya, el pelo también. ¿por qué a uno lo van a culpar? Porque- Si ¿por qué usted le es el que siguen ya la tarde hora? viene. ¿Por qué si no le Porque dan no hora? me Porque está sabe que diciendo después nada. también. Porque no me está diciendo Porque sabe que es una nada. mujer, En cambio, sabe usted que es me una mujer, me sabe que da es la una mujer. tropa y ya tarde viene. Mira, van empujando paso gente. Ya soy gente. Tanto que tan tarde que viene. Sí, sí, anda el pelo, a ver que cómo le va a ir. ¿Cómo te digo? Ya, para la madre, si uno no está tomando. Yo tengo la abuelita, abuelé a la china, abuelita. Sí, A la aquí china, está, abuelita, en que la de la parte- ropa no me importa. Pues sí, aquí Pues estamos sí, Las mujeres piensan que lo van a verguiar a uno, mi huevo. Déjala. Y ustedes solo porque Uno son hombres puede piensan que lo perdonar, van a pero humillar a uno, no, pues, no, bueno. Es que nadie te está humillando, simplemente estamos hablando de una mucha Ay, los machos que no están limpian ahí, dice porque ensuciaron, indio, ya ahí ven. Ensuciaron, yo no No, comí. no, tacita va a pasar el reloj, Ustedes dejaron Yo robo no ahí. tengo que hacer como Y coche, aparte ese todo lo que estaban trajo, hartando, ¿eh? todos estaban hartando aquí. No, ahí mira. está parado, usted puede Pucha, buscar ayer así, cierre de ve. fiesta, la Malo. pobre, Aparte que estuvieron esperados, aparte que fueron coches y No, comieron viste, agua. no, parado, pues. Lo mismo es, se estaba hartando. Hartando, comiendo, no es igual. Hartando. Oye, Hartando. aprenda a hablar. Hartando, enséñeme pues. A ver, No los cochitos se hartan. ¿ah? No los cochitos se Ah, hartan. sí. Dijo, sea. Vaya, entonces el cochito se estaba hartando, no estaba comiendo. Ven a tener los zapatos. Pues sí, Vaya, si pues ve, a mí qué me importa. Los cochitos se hartan, no comen. ¿Cómo dice?
Sí, puede ver. A la verga. Sí, como dice que Esta los se va en cochitos otra no onda, ¿o? No, él está diciendo a China que los cochitos josean. A la Porque si verga. josean, no es mi problema. Mira, vean, Pero sí ¿no? se harta. Estamos raros, papá. ¿Viste qué? Estamos raros. A la verga, yo Sí. todavía estoy bien, tengo mis 5 sentidos. Ay, por favor, si quiere venga a huelerme y habla. Yo soy igual como usted que se va a desahogar en el alcohol. Ah, sí, pues por eso me quedo tirado. Ay, pobrecito, no. Ah, pobrecito Por eso usted. yo voy a andar pidiendo perdón en otro lado y conquistándola de la casa. Ah, la cochita. Sí, Ah, sí. sí. Sí, eso sí es cierto. Sí. No, sí es cierto que andan pidiendo perdón en otro lado y conquistando en otro lado. Puta, Pues no sí. toman ni Ah, verga. sí, tomo, pela la verga. Y ella dice que para video es. De ahí, Pero si usted pero no se se la deja, paga. también se la mete, pela la Ay, verga. Dios, Cochita. la vergüenza fuera que Cochita. yo hago la babosa. Pero nosotros No. se la pago, ¿va, cochita? Aquí de todo le damos, mamá. Cochita, pero ¿Y nosotros qué se me la importa? no, no la pago, vos. No me voy a huevar ya después. Ay, no sea hueva, dice. Ahora está llorando, termina dice que no sea hueva. Huevo. ¿Y qué quiere que me ponga a reír? Vaya, entonces no diga que no sea hueva. Pero, va, y hablando de huevar, ¿quién de huevar también cuando le dijiste, le voy a dar un beso? Ella no quiso tampoco, va. ¿Por qué le voy a dar un beso si después anda llorando pidiendo perdón? no ¿Para quiere. qué? Porque Ya tiene de ahí va a miedo, y decir, yo ya de ahí tampoco va a no decir que quiero solo besarla. para el video. Va, ahí está, dice Ya que iba a decir brinca, que solo ella para el brinca. video Va, ¿y ese. por qué no le Yo brincó ese día? tampoco Cambia, la voy a espérate, estar besando si no la espérate. estoy ¿Quién pidiendo quiere? mierda. ¿Quién Yo. quiere si yo no le ando Usted la que me ofreciendo? puta me dijo ese día, metámonos al carro. ¿Qué puta me iba a meter al carro con usted? Ay, Para pobre la verga. porquería, solo para Mira, probarla. Porquería, te dijo, mira. ¿Porquería la usted? toma. Porque Se quiere igual que aquel que anda con Dile Miguel. Lelis, hombre. Yo sé a quién puta El que guapo, saqueo, a quién, claro, a quién, bien a guapo. quién me va a Bien llegar. guapo, bien. Nadie es más guapo, pero qué puta. Y Chulo, vos- va. Ah, sí, modelo. Ah, sí. Y ustedes Pero la blanquitas son. cerveza. Yo no No, es que no, pues nadie me está hablando de color, pues no me está hablando de color. Eres No, modelo, no, va. el pendejo que habla de color. modelo, Hablando de bonita, a mí vergüenza me era hablar de bonito. Es bonita, Pues loco. sí, yo no Es estoy diciendo bonita, que soy bonita. Pero Y ¿por qué? tampoco me Ay, creo. feo, que nada que Y no puta me que creo mejor como no hable, porque usted, usted no me también creo es como feo. usted. Puede poner un no se cree la espejo, el que está allá, cosa. ¿no, loco? El espejo que está allá, ve. Sí, para vos es fea, para otra No, pero, bonita. pero, Pero igual soy yo, que Cochita, puta. mira, Vaya, si otra pero cosa ¿por qué no a vos se sí te la alegas? pasa. Pero lo que le dijo ese día cambiado ya. Ay, es que el otro. Y no le dijo nada. Me cambiaron Solo unas más para palabritas la le danza, dijo. ¿sabes qué puta? Solo unas A mí qué palabritas me le dijo. importa si me sepan. Igual que si usted me sabe, me lo va a tirar. Igual si yo sé usted, me lo va a se lo voy a tirar. Y cuando yo quiera. Sí, porque le No, tiras como lo usted que andaba dice. diciendo, lo que está diciendo mala onda también de lo que le A dijo. mí qué me importa, ¿Sabe qué yo anda como digo, contando? si Ah, sí. soy blanca Sí, está- o soy prieta, por lo anda menos me doy contando. cuenta de los que tengo en la casa y ahí voy a venir a la trompa, muchachos. Bye. Pues sí. Ya, Yo, ya terminó. no sé si quieren Pega callarme. esa mierda. Ya les veo, Sí, por eso le pegó ayer bastante. Mira, es que sí, hombre, como así masticando el mismo cerote. Pero ¿por qué se enoja? China, ya venían, ven, ya venían, ven. Va a caer de la legislación, ma. Ya una vuelta por el salón, dieron una vuelta. Ajá. Mira, pues muchachos, cuando yo ando a verga, les voy a decir, sí, ando a verga, pero ahorita no ando a verga, porque ustedes cuando no hablan. sabes Si le vas a hacer y ya le perdono. ¡Ah, la china! ¡Ah, la china! ¿Qué No, no, dice? bola, esa que anda chillando. Es que yo no soy cochita, está chillando, está pidiendo perdón cuando Pero ratito usted no anda a está saber, haciendo otra que vez quiere saber que esa estuviera mierda. chillando. ¿Para qué puta Ah, la pides perdón china. con la razón no te Ah, perdona, la pues china. pendejo? Pendejo, andas con una y con otra, por eso no te perdona, por estúpido. Eso sí, Ah, para la verga. Así como Ah, usted la me lo china. busca, va. No, es para buscarte mierda. Pero para mala que onda que tío que cuando anda bola llorando. Mira, así como dice que no llora, dice, ese día en el carro iba diciendo, si no me perdona una, si no me perdona otra, tengo otra fuera de video. Pues sí, así dijo. Pues sí, ¿Y si tengo qué putas? por eso no ¿Quiere le entrar a la tiran. colada, Solo reclamo, dile. Sí, no, Solo es que eso no reclamo. son reclamos. ¿Quiere entrar en la colada? Por eso si usted no quiere que le tiren, no Dime, tire. viejito. Vaya, yo también. Ay, yo también. Agarrado por la media calle. Ya ese huevo. Para la verga, que puta coqueme, a veces me No, abuelo. perdoname, que Dame. no sé si que... Ay, Es solo para perdóname. video. Sí. Solo para video. Ah, es solo para video, mamá. Sí, solo para video. Aquí no es solo para video, ma. Aquí lo que vamos a hacer, lo vamos a hacer como es. Solo para video lo que yo voy a decir allá en mi casa. En su casa, no sé sí. qué explicación da No usted. sé, va. como yo voy y Porque digo, ahí si no, no, yo no vivo en perdóname. su casa. Tratando de entender ahí que dice que vos vas a decirle a la Erika que solo para video hace las cosas. Pero Ellos ¿cómo, cuando cómo le voy a entenderán- decir a la Erika Sí. que solo para... ¿Acaso ella me fue en contra? ¿Qué? Está loca. No digas que no, cochita, no, No sea tonta, no sea Todos ustedes, vieja. porque ¿qué dicen de ahí? No, es que Ahí ya te me falta, están ahí perdonando falta, porque ahí yo dije que falta, solo para video. Dice. ¿Para qué voy a andar peleando con ella? vos? No, porque Ni sabe sabe que qué usted puta habla. Sí, como a veces se menea la boca y dice, güey. Pero mala onda que te digo, no, que ya estábamos. No te tranquilo. Nosotros qué puta vamos a Vaya, hacer. si allá estábamos, ¿por qué no llegaron? Si ustedes sabían que allá estaban, Ya, ya ya, llegaron. ya,
pitazo. Dieron el pitazo y fueron. Ahí hubieran ido, si ahí están. Vaya, ¿Dónde están? íbamos. Allá están en un lugar de los putas, aquí estoy, y Pero me vea, pela la Pechina, verga. la Pechina, o sea, aquí como hemos dicho todos nos echamos las cervezas. Sí. ¿Te la echaste? ¿Te la echaste? Pero mire, pues. Vos aquel día te las echaste enfrente del Sí, video, lo hice o sea, frente al video. Pero ¿Qué mire, pasó? Pato, uno va a reconocer las cosas. Es como más si usted se echó, si yo voy a decir que sí, porque va a ser cierto, y voy a decir que no, porque yo sé que es mentira. Entonces, neta cae mal que lo vengan a culpar de algo que uno no está haciendo. yo aquí, Porque a ellos le va a ¿Acaso, caer acaso mal. que no venden agua ahí? ¿Acaso Vaya, ponen por eso estoy golosina? preguntando. Vaya, entonces. ¿Por qué no ¿sabe fuiste a es ahí que saber? tiene- ¿Por qué Vaya, no si fuiste usted a lo- saber? Si usted sabe que Hubieran tomaron, llegado. pues ahí eso es su Si problema. ellos dicen que ahí Mire, vamos a estamos, hacer una hubieran cosa. llegado y hubieran Nosotros no enfocado. tenemos necesidad de ir a buscarla donde esté metida. Manda, O yo- ¿para qué estás Para la criticando? verga, A la si no verga, sabe, si no mire, sabe, cada habla. quien sabe su Vaya. trabajo y Por usted eso me lo le dijo digo. esa vez cuando Sí. La responsabilidad. Yo le dije, Cierto. la responsabilidad Vaya. no le queda ni Vaya. mierda para que me diga Vaya. eso. Vaya. Vaya. No tengo responsabilidad. No tengo responsabilidad. Así que no sé. Ya tarde se Los va que a estar ladrando ahí. Sí, los que llegan Porque ya yo- tarde yo así hablan. como al que sí nunca he visto que después una cerveza, pues es el David, hay que ser sincero. ¿va? Pero yo, claro, se lo he Pero dicho, ahí- yo no tomo. Igual yo puedo acompañar o no puedo acompañar. Pero mira, pues, gato, aquí vienen a hablar de Brenda. responsabilidad Brenda. cuando ya tarde vienen. Entonces, Brenda. ¿por qué no nos Ella dice que me estaba hablando de la responsabilidad, me estaba hablando ese día. ¿Y para qué? Si escuchaste que yo lo dije. Ellos llegan ya más de las 8:30, ya viene el carro cuando montan. Por eso a veces No, porque no lo andan digo peor. yo. Entonces, ¿por qué hoy uno llega 2 minutos? Le sirve la boca. Eso es lo que a mí me cae mal. Ya tarde uno que llega minutos antes que ellos. No, pero usted tiene que poner el ejemplo, Usted- según él es va. otro, que él habla y él espera hasta que salgan de almorzar el otro grupo para llegar a la sede. Ya de último llega. ¿Y por qué viene a hablar de responsabilidad Ah, ya también? de último, no me No. acordaba yo. Mire pues, Puta, dando verga. es que bien decimos el que Ah, habla. la nariz, no, la nariz. Como a mí me Ah, pegan, la así, voz, así, la voz. Ah, sí, sí, ya. ¿Cuándo a comprar la cerveza? Se le echa Pero de ya más. me la vino a hueler por eso. ¿Cómo? ¿Qué? Falta la Cindy, la Karen, va. Estoy haciendo una vuelta. ¿Ah? O que ¿Qué te puta voy a hacer allá? pele la riata vos. Yo no voy allá Cuando porque aquí nosotros hay muchas sepamos Cindy. dónde están, entonces te vamos a decir mientras nosotros no Pero ustedes no sepamos. andaban juntos. Nosotros no entonces. andábamos con Nosotros él. dijimos que sí Simplemente íbamos a agarré ir. la manga larga de David porque Sí. ahí la habían dejado. Nosotros dijimos que sí íbamos a ir. ¿Sabes que sí estaban ahí? Pero mira pues. Allí la habían dejado. Nosotros dijimos que sí íbamos a ir, pero a mí me regañan que yo entre ya, ¿verdad? Hicimos ir a la casa porque esa osa lleva gasolina, ida y venida. Entonces mejor nos quedamos aquí. Otra cosa que mi llave de mi moto allá anda en el carro junto con la mochila. Sí, ahí la dejaste. Entonces no podemos estar dando explicaciones a dónde vamos. Lo que sí, nosotros no andamos con ellos porque ellos están hablando. Porque andamos gol. Vaya, está bien, Eso sí hombre. cae mal, es como que uno va a culpar a ellos y van a decir que no es cierto. Eso sí cae mal también. Ah, sí. Es Mala cierto. onda. Sí, como ya tarde llego yo. Ajá. Es verdad, de verdad. Ya llegamos. porque se enoja, No, mira, porque es es que cuando cierto, venimos vamos. sin desayuno, venimos, pues ya tarde llegamos. Sí, Quiero un premio porque Yo desayuno en mi casa, gracias a Dios. sí, pero no vengo a desayunar yo aquí. Ajá. Quiero un premio. ¿Ustedes por qué dijeron que habían manchado ahí? No, es que Pasaron que se encima. dio y mira, Es que pues, mira, pues ahí es que- botaron agua. Pues, Y ya te voy a sí, hablar yo, cuando hombre, estaba el chica, uno grupo. aquí. ¡Cierra la jeta que Cerra la va a boca, porque puta. nosotros nos Pa' la estamos verga. echando ¿Para la cara? esa ¿Cómo te vas a mierda. callar ella? Está bueno, ¿Te vas a callar? mierda, ¿por qué me estás callando? No es Puta, cierto, la ¿Dónde verga. vas a sacar que me estás dando la jeta? No, Oíste. pero ¿qué te va a hablar? Pues, No, pues, es que China. ayer tenían agua China. botada, cuando se pusieron a desayunar botaron China. agua. Y No. cabal China, nosotros cochete, habla, nos fuimos a China. parar cuando China. estaban grabando. Ya, China, vos no escuchas. Obviamente. China no Ay, escucha, vos. pero botaron agua. China, esa China, que- vos, que esa escucha, China no entiende, botaron vos. agua. Escuche, Pues China. sí. Verga, como que Igual no fuera como gente. ayer solo a Manso, a David y a este y a la Karen le estaba echando la culpa de la moto. Puta, esa china como que no fuera Eso es gente, no cierto, mira, entiende, cosita. Eso es cierto, mira, vos. vos. Puta, pero también yo fui a dejar lodo ahí. Puta, pero cuando yo le voy a decir algo a las personas, se lo digo en su cara, no le estoy lamiendo Oye, el culo por la espalda igual que vos. ¿Quién puta dejó lodo ahí? Y ven ¿Ah? aquí, ¿Quién ahí dejó? sí que son mi amiga, que no sé qué, mis huevos. Vaya, pero si ella no jaló, ahí agarraron maña para comer y ahí no Pues para sí. comer. Esa es la verdad. Pero ¿y qué? La china estaba hablando, ah, yo no dejo nada. Y ella fue la que dejó tierra y yo, y ellos estaban Pero preguntando. aquí dejaron agua Porque el tirada. coche botó agua ahí. Cocha sos vos. Vos, pedazo de mierda. coche. ¿Ves? No te Vos bañaste, sos ¿ves? el coche. Coche, Yo- la China. 2 veces, 3 veces. Él es el coche que ahí botó agua y todavía Ajá, se yo está llamando. vi.